jadi kalau rakyat kuat, negara berdaulat. Ngerti anak-anak? Ngerti, Pak Guru. Sudahkah Anda terdaftar sebagai pemilih? Hah? Nah, jari ndaq tepade lupaq, kalangan semendaq tepade memilen. Karena memilen no hakte jari warga negara Indonesia. Kedaulatan tertinggi no, ite ngentiq siq jari rakyat no. Pastiang diriqde, wakil side terdaftar leq DPT 2019. Untuk memastikan bahwa Anda sudah terdaftar dalam daftar pemilih tetap, silahkan kunjungi website KPU, www.lindungihakpilihmu.kpu.go.id. Bagi Anda yang belum terdaftar dalam DPT, silahkan mendatangi PPS, PPK, atau KPU Kabupaten Lombok Timur dengan membawa KTP elektronik Anda untuk didaftarkan dalam daftar pemilih khusus. Atau pada hari H, Anda datang ke TPS dengan membawa KTP elektronik Anda. Aduh, aduh, aduh. Udah naget-nagetin doang. Untang ndeqne sugul jurus kelape jegolku. Kalau meme sampe beda jurus ke, aku anda beda ku jurus. Terus apa aran jurus dah? Kobra mate. Aoq, terus dah sampe ni? Angkat dah, aku lalo daftar apa aran anu? Aoq, anak PPS. Aoq, ya, kenangku. Aoq, teng kita aran te leq DPT. Aoq, ya, tono. Oke, dah, aku lalo ngecek aranku leq DPT ni. Manjuran takut aku. Mbe naga? Pindah ni tang bulan laun, mun dateng anu, mun dateng memilih. Aoq. Manjuran leq bulan darah dagang kupi. Allahu Akbar. Aoq, teh, lalo ah. Lalo ke? Nanti aoq, bareng, teh, duh. Manjuran bebuka ke kantor nang ke? Bekante, mun ndeqne besimpet.